Hello NNC viewers khan, olop din pra khobor punchai dibo napara karne, bia napai dibole karne request kuri ase. First khobor hoishile, NSCN-IM la kilonser ekjon Tizit te taike shoot kuri morai dishe na koi ase. Etu kun khan pra mari dishe, etu khan tu hoishile etia tak identify kuribo para nai na koi ase. Tai la full naam koishile A Kampe Opium Konyak koina koi ase. Kun manu tu hoishile NSCN-IM la functionary ekta kilonser thaishe. Etu hadsa tu hoishile tai la ghor Industry Ward Residence, Tizit Town, Mon District under te thaka tate hoishe na koi ase. Wednesday la rati te choijon nishina manu khan pra banduk dhuri aina eneka taike mari morai dishe na koi ase. Report la hisab te na koi ase, etu hadsa tu hoishile Wednesday la rati 9:15 PM nishina hoishe na koi ase. Ketia choijon manu muk pra bon kuri ahina tai la ghor bhangai na, dorja bhangai dina, ghushi na, taike tani bahar ula piche te taike eneka mari dishe na koi ase. Report te ena tak koi ase ki taike tani ulai tha time te tai la maiki tak ke bi respect kora nai na koi ase. Taike tani bahar ulai lui ja piche te tai la ghor manu khan tu hoishile pura lock kuri rakhi dina taike banduk guli mari eneka morai dishe na koi ase. Etu hadsa tu hoishile titia hoishe na koi ase, jitia tai tu hoishile tai la maiki, tai la tinta bacha aro dusra ekta family member lote ghor te thakishe. Etu time te etu manu khan tu hoishile eneka aina taike tani lui jai na taike shoot kuri morai dishe na koi ase. Etu banduk guli huna logo lote neighbors khan polai ahina tahan la dorja khuli dina dead body tu hoishile eneka bahar ekdam khun te eneka paishe koi ase. Taike nearby primary health center te lui jaishe, hoilebi tai tu jokhom pra mori jaishe na koi ase. Kampai laga body te report la hisab te tinta bullet guli lagishe na koi ase. Duita matha te, ekta chest te lagi thakishe na koi ase. Etia tak te etu laga responsibility kun pra bi loa nai na koi ase. Tizit police khan pra etu la opor te case register kurina etia investigation shuru kuri dishe. Etia late Kampai tu hoishile tai puila NSCN-K Yung Aung led laga Konyak region laga tai head thakishe. Etu te tai 2023 October te NSCN-IM join kurishile as a kilonser. Juntu piche te etia eneka incident hua laga khobor pai ase. All Nagaland College Students Union, ANGSU khan pra North East Council Merit Scholarship academic year 2021-2022, 2022-2023 laga etu disperse kura, etu delay kura laga opor etia higher education aro technical education mohan Nagaland state la directors khan lote likhishe na koi ase. Etu duita letter taijon lote lekha te students body pra koi ase ki tahan etu scholarship tu hoishile jaldi release kuribole karne students community laga juntu problems etu buji dibole karne likhina ase na koi ase. Etu matter tu hoishile etu juntu priority dibo lage etu concern department khan pra etu nadina ase na koi ase. Students khan juntu te iman tahan rukhi boi ase ki tahan laga needs khan fulfill kuribole karne etu funds pra etu tahan napai na thade tahan bishi dukh pai ase na koi ase. Etu laga opor te post matric scholarship 2023 laga minorities khan la juntu disperse kura ase, etu laga opor te bi technical education department lote aro etu funds tu jaldi release kuribole karne koishe. Specifically tahan All India Council for Technical Education Scholarship juntu te etia applicants khan la verification kora te tahan etia tak nakuri na ase, etu bi kuri lobole karne koi ase. Dusra states khan juntu jaga tahan pra February 26, 2024 hoishile deadline set kurishe, tahan pra concern ministry lote kotha kuri na etu Nagaland te saishe koile Nagaland la technical department tu hoishile etia tak etu shuru hi hua nai na koi ase. Etu te department la ki seriousness ase eneka question kuri ase, specially students khan la scholarship lui na etu students body khan pra etu te duita department lote immediately etu la opor te sai dibole karne koishe. Aro etu concern ministries khan lote kotha kurina kiman ta pending scholarships khan ase, National Scholarship Portal la hisab te etu release kuribole karne, etu disperse kuribole karne koi ase. Etu te jodi etu concern department khan pra etu serious dikhai na etu matter tu hoishile at the earliest etu resolve kurina hoishile tahan pra caution kuri ase ki kiba ulta palta hoishile etu tahan hi responsible hobo eneka koi ase. 14th Nagaland Legislative Assembly laga fourth session juntu February 26 Monday din pra shuru hobole ase. Etu 5 din la budget session. Etu te khobor ena pai ase ki Indo-Myanmar border te fencing lagai dibo koa, free movement regime suspend kuri dia, etu laga opor te etu assembly te kotha kuribo nishina ase na koi ase. Mohan hope kuri ase, biswas kuri ase ki etu te jinika public pra etu laga opor te voice uthai ase, etu nishina tu hoishile NLA te bi discuss kurina public la saath te khara hoina tahan pra etu te decision lobo paribo ena. Nagaland Tribes Council khan pra bi ekta consultative meeting atta apex tribal hohos khan laga etu February 27, 2024 phujur 11 AM te Dimapur Tourist Lodge te rakhishe na koi ase. Etu ki ki atta apex tribal hohos koishile Angami Public Organization, Ao Senden, Chakhesang Public Organization, Lotha Hoho, Pochury Hoho, Rengma Hoho, Sumi Hoho, aru Nagaland Zeliang Public Organization koina koi ase. Dimapur manu khan karne ekta khobor janai dibo. Etu hoishile aji pra Dimapur te gahori mangso tu hoishile dam uthi jaise na koi ase. Etu hoishile 16% pra uthi jaise na koi ase. Gahori mangso wholesale te hoishile 255 per kg bikai ase na koi ase. Aro etu retail te customers khan te hoishile kg te 350 hoi jaise na koi ase. Matha, theng, pet nari khan hoishile 300 per kg bikai ase enika koi ase. Etia etu price revision tu hoishile last 9 months te tin bar hui dikhi ase na koi ase. Gahori mangso juntu hoishile moikhan Naga manu bishi khushi pai thake, etu hoishile etia pra dam uthi jaise. Etu decision tu hoishile February 22nd la din te luise na koi ase. Juntu te DMC administrators khan meeting kura piche te tahan pra etu revised rate tu hoishile fix kurise na koi ase. Juntu 215 thaise wholesale te etu 255 hoi jaise. Juntu customers khan 300 pra kini thaise etu 350 hoi jaise. Aru juntu pet nari khan, matha, theng khan 260 pra bikabole thaise etu hoishile etia 300 rupees per kg hoi jaise na koi ase. Etu meeting te aro certain decisions luise na koi ase. Etu hoishile etu digital weighing scale ojan kura laga tu hoishile etu machine la tu compulsory banai dise na koi ase. Etu laga opor te trade license bi tahan etu thakibo lage bika manu khan enika koise koi ase. Nathakisile bikabo nadibo enika decision luise na koi ase. Third tu hoishile etu rate chart juntu DMC fix kurina ase, etu hoishile every shop te lagai rakhibole karne etu bi mandatory banai dise na koi ase. Etia moikhan Naga manu khan bi apni la ki bhabana ase, enika gahori mangso dam uthi ja tu hoishile apni khan ki koi, kiba share kuri hoishile likhi janai dibo pare. NBCC khan pra Assam Chief Minister la statement evangelism curb kuribo ena juntu koina ase, etu laga opor te condemn kuri ase. Nagaland Baptist Church Council khan pra Assam Chief Minister la statement magical healing la opor te juntu koise, etu hoishile misdirected ase aru insensitive ase na koi ase. Recently Assam cabinet pra ekta move luise, juntu tahan la state te magical healing kura practice tu hoishile etu ekta criminal activity ase koina etu criminalize kurina etu ban kurina tahan pra ekta law pass kurise. Juntu tu hoishile Assam Chief Minister pra etu ekta important legislation ase enika koise. Hoilebi etu tu hoishile ekta misdirected ase aru ekta dusra religion la against enika ekta action loa tu hoishile etu ekta ekdam insensitive act ase enika koi ase. NBCC la General Secretary Reverend Dr. Zelhou Keyho pra koi ase ki judi etu status quo maintain kuri rakhibo laga, jinika Assam Chief Minister koise ki ki religion la ase tahan ke enika thakibo dibi koina enika judi koi ase koile, certain religious group khan ke juntu etu legislation pra target kurise etu ekdam unfortunate ase na koi ase. Etu te Christian manu khan tu hoishile pura India te enika alag alag cheez karne accuse kuri ahi ase, specially tahan convert kuri thake koina etu tu hoishile thik nohoi na koi ase. Etu ekdam unfortunate kotha ase na koi ase. Christian manu khan tu hoishile hodai pra sob religion ke equally sai na sob ke modot kuri ahi ase na koi ase. Apni khan Christian hospitals khan te bi saise koile manu khan ke eku discrimination nakurina equally enika treat kuri thake na koi ase. Etu tu enika ekta highly professional manu, kun manu ke North East te etia bishi respect pra sai thakise, tai pra enika kotha koina enika koa tu hoishile ekdam namile enika koi ase. Etu te judi enika manu ke serve kura, humanity ke serve kura, kam kura, etu pra judi manu dusra khan ke threat di ase enika koina thakisile, moikhan enika diversity te, matlab sob manu enika alag alag mili na thaka jaga te kinika ekelog te mili age jabo enika question kuri ase. Etu te tai la kotha tu hoishile etu khali discriminatory ekla nohoi, but enika kunba religion ke target kura etu tu hoishile bhal nohoi ena koi ase. Etu te ki bi hobi, ki legislation bi pass kuribi, etu tu hoishile logical hobo lage aru etu tu hoishile sensitive hobo lage ena koi ase. Ki la opor te sensitive koisile, jinika moikhan etia sob manu alag alag mili thaki ase, etu te ekjon ekjon ke impact nakuribo lage enika koi ase. Guwahati High Court Kohima Bench khan pra state government la respondents khan ke RKSK scheme tu hoishile Nagaland te implement kurina ase na nai, etu laga opor te affidavit file kurina February 28 la hearing te ahibole karne koise. Etu tu hoishile tahan jun record la hisab te saise, etu te Nagaland te etu tu hoishile implement nakurina dikhise na koi ase. Etu la opor te court pra Nagaland government la respondents khan ke time dise na koi ase. Etu laga opor te February 28 la din te pura detail lui ahibole karne. Etia etu laga opor te ekta public interest litigation file hoise na koi ase. Juntu la opor te etu case chuli ase. Etia RKSK scheme tu ki ase koile, etu Rashtriya Kishori Swasthya Karyakram scheme koina koi thake. Juntu te state te maiki manu khan ke, maiki manu khan koisile bacha khan pra loina chukri khan tak, teenage chukri khan tak, tahan growing population kun khan ke moikhan koi thake, tahan ke sanitary pads khan, sanitary napkins khan ekdam sosta dam te dibo la ase na koi ase. Juntu laga tu hoishile etia tak Nagaland te implement hoina nai enika koi ase. Etu scheme tu hoishile Union Ministry of Health and Family Welfare pra 7th January 2014 te launch kura la ase na koi ase. Juntu tu hoishile Nagaland te etu implement kuri pa nai na koi ase. Etu te, etu la opor te case chula time te, jun te maiki manu khan kine sanitary napkins khan sosta te dibole thakise, etu nadi na thaka karne, bishi maiki manu khan tu hoishe koile open market te ekdam dam pra kini chulai ase na koi ase. Aru etu la opor te petitioner para koa tu hoishe koile October 22, 2020 te bi etu laga opor te state te tu scheme tu hoishe koile implement kuribi koine eneka koise koa ase. Hoile bi etu concern la side pra eku response aha nai na koi ase. Jun tu karne etia etu PIL file kurina etu la opor te case shuru kurise eneka koi ase. Election Commission of India, ECI khan pra etu bar hobo laga Lok Sabha elections tu hoishe koile etu laga date jun tu ase etu March 9 piche te hi announce kuribo nishina ase eneka koi ase. Etu apni la information karne janai di ase. Manipur High Court pra etu ekta line or paragraph jun tu pra Manipur te ethnic violence ani dise, jun tu pra bishi jhamela hoina 200 opor te manu mori dikise, aru bishi time pra etu jhamela continuously chuli ahi ase. Etu laga line or etu laga paragraph tu hoishe koile etia etu delete kuribole karne order kuri dise na koi ase. Etu tu hoishe koile ekta line ase jun tu te Meitei community khan tu hoishe koile schedule tribe te anibole laga state government pra etu la step lobo lage, etu consider kuribo lage eneka koi thaki ase koina koi ase. Jun tu hoishe koile duita reason karne etia delete kuribole koi dise ase. Ekta tu hoishe koile etu Supreme Court la constitution bench la stance etu te khara nohoi na koi ase. Second tu hoishe koile etu ekta single judge pra dia la observations koi ase. Jun tu duita karan karne etia etu delete kuribole karne state government ke koi dise eneka koi ase. Yate koa tu hoishe koile etu tahan court tu hoishe koile etia pra eneka such cases te tahan naghusibo eneka koi ase. Supreme Court pra clearly koi di ase ki judi kiba eneka kanun change kuribole ase koile etu tu hoishe koile court tu hoishe koile tahan lote etu right nai, nohoile bi tahan pra etu change kuribo naparibo. But etu tu hoishe koile parliament ekla pra tahan pra law bana etu pra hi change kuribo paribo, nohoishe koile etu pra hi etu amend kuribo paribo eneka clearly koi dise koi ase. Aru court tu hoishe koile specifically etu Supreme Court tu hoishe koile clear kuri ase koi ase ki tahan Manipur High Court la decision pra ki jhamela hoise etu te judi legal cases khan kiba issues khan thaishe koile tahan etu te deal nakuribo eneka koi dise koina koi ase. Manipur la ekta chukri pra Delhi te hunger strike shuru kuri dise na koi ase. Etu hoishe Manipur state te wapas peace tu hoishe koile restore kuribole karne, Prime Minister la attention anibole karne etu issue te, aru Manipur te peace harmony wapas anibole karne etu chukri pra Delhi te hunger strike Thursday la din pra shuru kurise na koi ase. Etu chukri la naam tu hoishe koile Malem Thongam ase koi ase, aru tai tu hoishe koile 23 years la ekta student ase koi ase. Kun manu tu hoishe koile Delhi la education institute te tai puri ase na koi ase. Etu te Arts Faculty of Delhi University laga etu gate la bahar te tai ekla etu hunger strike shuru kurise na koi ase. Report la hisab te na koi ase, tai pra koa la tu hoishe koile etu hunger strike tu hoishe koile titya tak tai continue kuribo na koi ase, jitya government la side pra, matlab tu hoishe koile central government la side pra led by Prime Minister Narendra Modi, etu Manipur crisis la opor te ekta amicable solution or settlement nane, titya tak tai la etu hunger strike tu tai lobo eneka koi ase koise. Baki dunia la khobor hoishe koile Afghanistan te Taliban authorities khan pra duijon mota manu, kun manu khan pra manu ke murder kura la case te tahan convict hoi jaise, tahan guilty paise. Etu manu khan ke ekta football stadium te open te tahan ke morai dibo la death penalty dise na koi ase. Etu tu hoishe koile taijon ke thousand manu khan pra ground te eneka sai thakina tahan la authorities khan pra tahan la piche pra eneka banduk guli marina etu duijon ke morai dise, eneka kurina tahan ke sajai di dikise eneka koi ase. Taliban officials khan pra tu hoishe koile koi ase ki manu la picture khicha tu hoishe koile etu ekta major sin ase, etu ekta pap ase, bishi dangor pap ase na koi ase. Tahan la media friends khan tu hoishe koile, Afghan khan tu hoishe koile, tahan tu hoishe koile manu laga picture khicha eneka etu pap te busy ase na koi ase. Ena kurina tahan etu immorality kuri ase eneka Taliban officials khan pra koi ase. Tahan pra koa tu hoishe koile TV khan te eneka pictures khan, manu living things khan la eneka dekha tu hoishe koile tahan la previous Taliban rule 1996 pra 2001 te etu ban kuri thakishe na koi ase. Hoile bi etia karne tahan la notun kanun te hoishe koile, etia tak tu hoishe koile tahan la administration pra etu ban tu hoile lagai na nai eneka koi ase. Tahan pra koa tu hoishe koile eneka manu la picture khichi ta hoishe koile etu bishi dangor pap ase eneka Taliban khan pra koi ase. Russia la President Vladimir Putin karne ekta bia khobor ahi ase. Etu tu hoishe koile tahan pra occupy kuri rakha Eastern Ukraine laga ekta region, Donetsk region koina, etu te tahan laga 16 nishina Russian soldiers khan murishe na koi ase. Etu tu hoishe koile titya hoishe koi ase, jitia tahan ekta senior commander ahibole ase koina, etu te troops khan tu hoishe koile eneka jama hoi thaka time te duita missile tahan la opor te etu training facility te strike kurishe koi ase. Juntu te eneka 16 nishina Russia la soldiers khan ekelogte murishe eneka BBC khan pra report kuri ase. Israel khan pra hoishe koile ite Hamas khan la opor te attack kura te tahan la strike tu hoishile etu Rafah border te intensify kuri dishina koi ase. Etu tu hoishile ekta area Egypt lote border thaka area, juntu jaga te ite tak te jhamela eman hui thaka nai, tate bi etiya Israel khan pra etu strike tu hoishile ekdam dangor te kuri dishe eneka koi ase. Aji la last te researchers khan pra koi ase ki dunia la sobse dangor snake tu hoishile tahan pra Amazon te discover kurishina koi ase. Etu snake tu hoishile giant green anaconda ase na koina koi ase. Juntu tu hoishile 26 feet ase na koi ase, aru tai laga ojan tu hoishile 200 kg opor ase eneka koi ase. Aru etu la video tu hoishile etiya internet te bishi viral hoi ase, jun apni khan screen te sai ase. Etu te moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi jai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.